Kedam tang suri hini rain ko yanin kan PWD scheme pen kuti photang ka panongsi kilometer phlia jak atobar dipu horilal bosti rong sampri men rong hang rong lapen hemari bea rong atobar kasilam ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang long e sompon lo tangte labang so visual kilang pen Karbi Anglong rat kopilo kipuji kuti pho sosia tangka pen kasilam pon atobar pusi puji ma matangte inglong arit amendu kedam atobar pusi puji Ahok di rong supi pen kacikoi not horilal bosti rong sampri men rong hang rong apen hemari bea rong atuar kaselam je phan kedam tang suri hinira inkoi aninkan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang pen long e somponsi bangso atuar kaselam je phan contractor Milan Datta phan artu pek pon bonda contractor bang asai ke claim kasai oi pen chenglok kilometer tiajak atuar kaselam jialar kilometer hinian si selam ponchot pusi hadaga rong arar tumpen hirangke tumathengno ningje lasi prabjin pen bangso tuwar kasilam kapatang ponvek jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong haphan hemaria rong ame karpen ningje adom nilia prangsi hirangke butung phan nili kadom bajiriglo nili tumadak hala rong sampri pen chenglok lapu nil tumpar an rong sirkep arong dok la so tuwar ke nili tum penan ki dam ke bang kisung kapre kisung da du sitami nili tum non kisung nai bang ke tuwar bang ke dam tang anikan hut CM sar la pen MP horen sing belang tung bang si dak rong sampri long long e som kang lo long e som hut kontraktor ke milon dot top walang le phan si rat ang no pachini lo la pen cikluan throk ang bang patai pusi alang li kontraktor mata chichak lo tanon punan ben tala sa tuwar hala dak e bian claim chot lo la bang ke kilometer 4 dim pen dak ke kuti phona tangka estimate selam lo sitame nona bang ke kilometer hini nang claim chot lo ama sinon kala kilometer thoman ke la himer berong sing ton ande mer horang ton koklo la sini tum rat kisung pen an thitan lo la dak pen tum la rong niang bong pen bang pharoi sibak la sose dak be school dun tum don basko dun bado DRM school ka pek school ki dun bado te bons tami usumatom ta school dun tai bengan ban bang kani tum ke usumatom ke la king of chot pon trai king of chiplok SC son dam nang Athela bangso towar ka hinu pena jok bang pharoi si asose lokacharlia sumaratum school kidun arni bangta kisung pen chetong nang lan chota kalisi keso tuma phanta peaja e pensi kachar chong pensi kaiketa keso hem chipon nang bombo lapen behabe park ekle matum pen auto ke bega tumanta kisung pensi kaiketa la bangso towar cheleng nang bombo lasila puson long e kisong chot chera rada tuma kisung pen ke pa jok bek jia phanta HRMH amai pu jensing be pen ninjepon sahot nitum tuar ke hang lasono nili masila rong pli pen ke lasa tuar lo president ke nili phansi nang pe ilu nili men bang ke jensing be lasila pulo je lasa tuar abi khoi bang ke nili thini ni tumala lo kachunuri bang tung bang ke je lasa tuar hala sohni tum application pilo CM salong dam la hai CM salong dam lo mane application pilo ya lo masi hala sohna chira bang ke non ke dam tang Karbi Anglong Autonomous Council long non kilit pon ke hai tang lo non hai elo la mamaya pen ke hai dun la alang ni modhuram lekhe alang ni stami alang pher pen ke hai dun ba alang ni modhuram lekhe ta hala sohut alang ni astami BJP a Karbi Anglong district a general secretary la hala sohut alang ni na chepadu gulo masini phan bang si lai sai estimate alu da la hello estimate hadi nang paklem lo ni claim lo ya lo masinon bang ke la sa andar bang ko piloma PW kibalo SOPD andar pen sila sa atwar bang sanction lo Karbi Anglong Autonomous Council pen laso sanction bang ke budget people lo mane paskor kutia kuti photang kasi panong pilo la lasa hawar hemere be men rong hang rong la pen horlar busi phan lasi tunta ining rong lo pen nong e ke som bang ke 2020 July 27 arni sinong isom News report long sudarenti Karbi Anglong Live